ULe Bron uyasibuza ukuba athini na amathuba okuba azifake zoyi-10 zilandelelana ii-free throws athe wazinikwa ngusompempe. Masenze ke lo mbuzo athe wasinika wona. Sizothini ke thina? Sizosebenzisa i-probability ngoba vele le nto ibuza intoni? I-probability. Ithi le nto uLeBron yena amathuba akhe okuyifaka emngxunyeni okanye okumchana umngxunya xa ithe wanikwa i-free throw ngu-75%. Hayi ke, ezabanye abantu bona zincinci kakhulu xa uthelekisa nalena. Into ethetha ukuthi uyakwazi uyidlala i-basketball. Masithi ke apha ekuqaleni sinikezwe i-free throw, masibe ngathi sinoLeBron abaninzi. I-free throw yethu yokuqala sinikiwe, masithi sinoLeBron abaninzi. Kwaba LeBron bethu siyayazi ukuba amathuba okuba uLeBron ayifake ayichane ngu-75% qha. Siyabona ke apha esigithini sino-50%, ngapha ko-50% wethu ngu-75%. Lo mgca ulihlaza ke ubonakalisa ukuba ooLeBron, u-75% ooLeBron uzomchana umngxunya xa ithe wanikezwa i-free throw, u-25% yena akazumchana. Laa 25% ke ubonakaliswe ngalaa mgca ubomvu, yena seyingaphandle phi kulo mdlalo wethu, akasabalwa. Ngoku into ezolandela ukubana ngaba siphinde sanikwa i-free throw elandelayo, sizosebenza ngalo 75% ngoba laa 25% yena seyengaphandle, asimbali. Sithi kaloku uba sinike i-free throw yethu yesibini, sizobalela phi? Kule 75% yedwa. Laa 25% asisambali ngoba kaloku uyinikiziwe i-free throw yakhe yokuqala, amathuba akhe ochana umngxunya ngubani? Ngu-75%. Ke ngoku kwi-free throw yesibini athini futhi amathuba? Ngu-75% wokuba achane phi? Kulaa 75% wakhe wokuqala. Andazi noba ndiyavakala na. Amathuba okuba achane kwi-free throw yethu yesibini okanye kwibhola yamahala athe wayinikwa ukuba ayijule ngusompempe, amathuba okuba amchane umngxunya ngubani? Ngu-75%. Sibalela phi? Kulaa 75% ashiyeke nawo. Siyabona ke ngoku u-75% wethu wesibini nankuya umncinci ke ngoku yena kunalaa 75% wethu wokuqala, ngenxa yento yoba u-25% ebesemkile, udlalile ngawo amathuba akhe wokuqala. Ngoku sithetha ngantoni? Ngamathuba ethu antoni? Esibini, kwi-free throw yethu yesibini. Siza kwenza njalo ke naxa sibala i-free throw yethu okanye ibhola yethu yamahala yoba siyijule yesithathu. Into esizoyenza ke ngoku apha kwi-free throw yethu yesibini, sizawuthi amathuba okuba ayichane umngxunya sawuphindaphinda ubani? U-75%. Sizofuna u-75% kabani? Ka-75%. Siyenza njani ke loo nto? Siyenza ngophindaphinda u-75% ngo-75%. I-free throw yethu yesibini siyaphinda siqhubekeka kanjalo, siqhubeka ke kulaa free throw yethu gxebe. I-free throw yethu yesithathu siqhubekeka kulaa free throw yethu yesibini. Siyambona ke u-75% walaa 75% wethu we-free throw yethu yesibini ngubani? Yile ndawo incinci, iye isihla ke ngoku amathuba ethu. Siyabona ukuba uthini? Umchane umngxunya ngamagem amaninzi alandelenayo. Ngoku into esizoyenza apha, sizofuna u-75% kabani? Walaa free throw yethu yesibini. Into ethetha ukuthi sawuba no-75% ophindaphinda u-75% ophindaphinda u-75%. Sihle ke ngoku le nto asinakwazi uyenza. Umbuzo wethu ebefuna ukwazi amathuba othini? Okuchana kwi-free throw yethu yantoni? Uyotsho kwi-free throw yethu okanye kwibhola yethu yamahala yeshumi. Siyabona ke izoba yindawo encinci kakhulu kulaa free throw yethu xa ithelekisa nalaa free throw yethu yokuqala, ngoba simane sisihla sithatha oo-75% bee-free throws zethu engaphambili. Ithini ke loo nto? Sithi i-free throw yethu yeshumi ngubani? Ngu-75% o-10 esizomphindaphinda kangaphi? Kayi-10. Masiyenze lula ke lena, sizodinwa kubhala, sizomane siyikopa siphinde siyoyincamathelisa. Siyabona sino-75% abane ngoku. Siphinde sikope abanye ababini sizobancamathelisa nabo, sitsho sibe no-75% abayi-6. Apho siya khona siya ku-10. Siphinde sikope sizoncamathelisa, sibe no-75% abangaphi? Abayi-8. Siphinde sikope sizoncamathela, sibe no-75% abangaphi? Abalishumi. Xa sele sinabo ke ngoku, sifake intoni? Amaphawu ethu ophindaphindo, ngamanye amagama ii-multiplication signs, ngoba kaloku sithi ngoku sikwi-free throw yethu yeshumi, sifuna ukwazi amathuba okuba uchane ii-free throws ezilishumi zilandelelana, okanye iibhola zakho ezimahala umchane umngxunya kumagemu alishumi alandelelayo. Ngoku sizawuthi u-75% umphindaphinde u-75% uyotsho ku-75% wantoni? Weshumi. Siyayibona ke ngoku le nto ukuba isinika intoni? Into ende, kwaye iye isinika intoni? Inani elincinci, into ethetha ukuthi mancinci kakhulu amathuba okuba uchane amagemu alishumi alandelanayo. U-75% ke siyamazi ukuba ngubani. Le nto singayibhala le nto inde apha, ngoba sithi u-75% sithi raised to 10, okanye simnyusele kwipower ka-10, ngoba oo-75% simphindaphinde u-75% abangaphi? Abalishumi. Iyafuneke uyinyusele kubani? Ku-10. Uphesenti ke lowana siyambona unesenti ekugqibeleni. Laa senti ke usekugqibeleni uthetha ngabani? Ngo-100. Ngo-100. Xa uthetha ngephesenti uthi loo nto yahlulahlulwe ngabani? Ngo-100. Ngoku ithi loo nto lo 75% wethu uyalingana no-75 owahlulwe ngo-100. Sitsho ke ngoku sibe no-75 owahlulwe ngo-100 onyuselwe kubani? Ku-10, raised to 10. U-75 over 100 ngu-0.5 raised to 100. Sitsho ke ngoku siyocofa ekhalkhulayitheni yethu ukuba ngubani u-0.5 raised to 100. Nantso ke 0.5 raised to 100 isinika bani loo nto? Isinika u-0,056. Xa ke ngoku le nto siyisondeza kubani, ibe ii-decimals zethu sithini? Sizinciphisa, sifumana ubani? U-0.06. Si-round off to the nearest 100, ngamanye amagama sitsho sifumane u-0.06. U-0.06 ke uyafana nabani? No-6%. Sitsho singoku ke ngoku sithini? Siyifumane i-probability of making ii-10 free throws in a row, ngamanye amagama amathuba okuba uzichane, uchane umngxunya xa uthe wanikwa ii-free throws eziyi-10 ezilandelanayo ngu-6% kuphela. Siyayibona incinci kakhulu ngenxa yalaa nto yoba simane sithatha u-75% ka-75%. Ithi ke ngoku loo nto siyayibona le nto ingasinceda ukuba naxa unikwe nayiphi na into apha kuthethwa ngee-free throws okanye iibhola, probability yokuzichana zonke ii-free throws zakho okanye iibhola zakho ezilinani elingu-n, masithi ii-free throws eziyi-10, eziyi-5 okanye ezingaphi ngaphi, sabe sithi ezingu-n, probability yokuzichana zonke gxebe ii-free throws zakho ezingubani? Ezingu-n, uzoyibala kanjani? Funeke uthi i-percentage yokuchana i-free throw okanye amathuba okuba uyichane umngxunya xa uthe wanikezwa i-free throw enye, uze ke ngoku uyinyuse okanye uyi-raise to i-power of bani? U-n, apho u-n eyintoni? Elinani lantoni? Le-free throws ozawuthi uzinikwe. Masithi ke ngoku i-probability yoba uyichane i-free throw yakho ngubani? Ngu-60% ongubani? Ongu-0.6. Ke ngoku wena unikwe ii-free throws ezingaphi? Ezintlanu. Ii-free throws ezintlanu uzoyi-raise ke ngoloo nto to i-power kabani? Ka-5. Uzoyinyusela kubani? Ko-5. Into ethetha ukuthi u-0.6 um-raise to 5 ufumana bani? U-0.077. Into ethetha ukuthi amathuba okuba wena uyichane ii-free throws ezintlanu ozinikiweyo ngusibani iyalingana nabani? No-8% xa une-60% chance yokuchana. Enkosi.